22 күнэ, 2022 сыл мин Иван Карпов Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгиттэн Уруйдан улуу олоҥхобут куонкуруска кыттарбын бигэргэтэбин. Прокопий Соловьев Намыын Күн Ньургун олоҥхотуттан быһа тардыы. Аҕыс үөстээх арылы байҕал илин өттүгэр хатырык сэхсэ дьиэлээх аныырдаан оҕонньору чуучустаан эмээхсин диэн дьоннор тыыппы күөл тыыннанан күн да байҕал күннэнэн эрэһэлээх муора уутун эмсэн аһаан иитиллэн олорбут кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин үөскээн олорбуттар. Сылгы айыыта уордаах Дьөһөгөйтөн биир сыдьаан сиэллээҕи ииппэтэхтэр. Ынах сүөһү айыыта хотой хомпоруун айыыттан доҕордоһон үөскэппит биир ураа муостааҕы муннуттан сиэппэтэхтэр. Күөх далайтан 80 ардьанан 90 туорай тууннан 70 тирээх илимитэринэннэр күндэ хатырыктааҕы бултаан аһаан иитиллэн олорор дьон эбит. Эргэни хара тыаҕа 80 айанан, 90 сохсонон, 70 айахтаах быһыт туһаҕынан сүүрэр атахтааҕы бултаан аһаан үөскээбит дьон эбит. Күөх далайтан көмүс хатырыктааҕы үтүөтүн өлөрдөхтөрүн аайы хара тыа кылааннааҕын бастыҥын өлөрдөхтөрүн аайы бу улуу кырдьаҕас баай оҕонньорго сүгэргэр бөхсөгөр буолуор диэри көтөҕөрүгэр мөтөгөр буолуор диэри таһан биэрэр эбит. Эмээхсинэ 50 сааһын туолуута оҕонньор 60 сааһын ааһан иһэр үйэтигэр биир уол оҕону төрөтөллөр. Оҕолоро төрөөн баран 10 сааһын туолуута тоҕус хоҕордой маҕан тумуһу үрүт өттүнэн эргийэн эһэлээн-бөрөлөөн тайахтаан табалаан аҕалаах ийэтин иитэр киһи буолан эрэр. Бу сылдьан дьэ аҕам аныырдаан оҕонньор күн быатын туппут күбэй хатын ийэм чуучустаан эмээхсин улуу кырдьаҕас баай тойон оҕонньор көтөр-сүүрэр күһүлүгэ буолбут күлүчүмүөн баай тойон дьиэтин курдук дьиэни олоҕун курдук олоҕу сэбин-сэбиргэлин курдук сэбитэриннэххэ сатаныыһы. Онтон ыла мин сарсыҥҥаттан ыла дьиэ тутта барыыһыкпын диэн биир ый устата дьиэ тутан бүтэрэр, биир ый устата дал күрүө-хаһаа оҥорон бүтэрэр. Үс ыйа туолуутугар Арылы муора илин өттүгэр биир улуу улахан ыал олорор олоҕун олоччу тэрийэн бүтэрэр. Оҥорон бүтэрэн оҕонньордоох эмээхсини дьиэтигэр таһааран олохтуур, бултуурун курдук бултуу барар. Эргийэн кэлэн дьиэтигэр көтөн түһэн, аҕам аныырдаан оҕонньор бу сыһыы ортотугар улахан булт хойуу эбит, ону булбакка сылдьыбыппыт. Киллэрэҥҥит астаан-үөллээн буһара охсун, икки улахан кыылы охторо сытыарабын диир. Онуоха оҕонньор тахсан көрбүтэ, күлүчүмүөн баай тойон диэнин Тиэргэн түгэҕэ буолбут ыһыкча эриэн атыыр оҕуһун сыһыы иччитэ буолбут көҕөччөр күрэҥ атыырын өлөрөн сиҥнэрэн сытыарар. Саллайар сааһым тухары булбут көлөһөммүн улуу кырдьаҕас оборон сиэтэ, оҕолоох буоламмын үтүө астан аһыыр күнүм үүннэҕэ диэн үөрэн аҥаар өттүттэн киллэрэн буһаран халтары-таары хаалаабытынан олбу-солбу уган сиэбитинэн барбыттар. Аһаабыт сиэбит дьон быһыытынан утуйа сыппыттар. Сарсыарда тоҕус чособоллоох суол дьааҥы илин өттүттэн тоҕус өргөстөөх толомон маҕан күн көнтөс устата көтөн тахсыыта Илин Сибиир бэтэрээ иититтэн дьиктиргэннээх тиҥилэх тыаһа ньиргийэ түстэ. Айдааннаах атах тыаһа аймана түһэн бүк турар дьиэҕэ айыы саабылаан көтөн түһэн уҥа ороҥҥо утуйа сытар бухатыыры Сыгынньах батыйа хаптаҕайынан дэлби таһыйа-таһыйа, аҕыс арҕастааҕынан, тоҕус уһуктааҕынан умсары көрөн туран, иһин түгэҕиттэн мэҥийэн, эмэл-тэмэл этэн убул-субул тыына, ырыа ыллыы саҥа саҥара турбут. Эппит тылын эгэлгэтэ маннык эбит. Күн Арҕаһыттан тыыннаах айыхан аймахтара истин арылы муора илин өттүгэр олорор анырдан оҕонньор ыччата Кииртэл көстүбэккэ сылдьан үтүбэйэлээх тиэргэн түгэҕэ буолбут ыкчай Эриэн аатыр оҕуспун иччитэ буолбут көҕүччүр күрэҥ аатырбын көҥүлэ суох Өлөрөн сиэбит буруйгар халыҥ түнэ тиригин хайыта хара хаҥын тоҕо Чэгиэнэккин сэймэхти киирэн турабын. Тохтуттан орто ийэ дойдуга Сүттэри дураҕа аҥардасты атыран тоҕотохту сураҕыран олорор Дьолбун тохпуппун тураҥын этэ тардый. Онуоха утуйа сытар бухатыыр ойон тура эккирээс, эстэтилэх эһэтэлиитэлиэпсэйдээх, аҕыс хардааччы эһэтилиитэ бүрүөһүннээх адарайаанынан таһырдьа тоҕо анньан таһааран, тоҕус туллук баһа тохтооботох дьоллоох дьулуурҕа маҕан тиэргэн ортотугар үнтү сүүрдэн илдьэн умсары бараҕан түһэрэр. Уҥа илиитинэн суон буула хомоонньуттан умсара баттаан сытыаран, хаҥас илиитинэн көхсүн хараҕын таһыйа-таһыйа иһин түгэҕиттэн мэҥийэн, убул-субул тыына ох батыйа курдук саҥара сүгэ-балта курдук сэһэргии турбут эбит үһү. Көрдабу ayağın Kıvırtağın kurunun belini betetin Kırılır kırbütür Ataqtan кымньытын ылаҥыт сатыттан тайаҕын Сылдьаҥҥыт тоҕус этин уутун туттулан торолуйа байбыккытын үллэстэр акка төрөбүтүн Буолу дойду төбөтүн аҥарыттан арҕаҥҥы быһаҕа мин дойдум Бырдам баайын аҥарын Улуу түһүлгэҕэ туттуллар төбөтүн аҥарынан тахсырда дьаҥы хайатыгар тоҕу төргүстэх Толомон маҥан күн күнтүс устата күн тахсыыта уран аҕалан биэрэр аҕалан биэрбэтэххинэ үөскэбит дойдугуттан өлүөм төрөөбүт сибиргиттэн өлүөм ити курдук өйдө ити курдук эрэн Иннэ дьиэ киһитин туруора анньан улуу алаас ортотугар үүрэн киллэрэр. Төннөн кэлэн күлүгэ көстүбэт балаҕан иһигэр киирэн уҥа ороҥҥо олоро түспүтүгэр аҕата аныырдаан оҕонньор ойон тура эккирээн, оҕотун иннигэр уку-суку хааман кэлэн ырыа ыллыы саҥара турбут. Күн бытын туппут көмүс түөстээх күрэгэй чычааҕым Ити көтөр сүрэр күлүгэ буолбут күлүчүмэн баай тойон оҕонньор саллайар саспар Кыл хара кылаанахпын үтүө күндү түлэхпин тастарбытам. Орто дойдуга уолу буолан төрөөбүтүм. Онуоха Күн Ньургун маннык ырыалаах буола олорбут: Айаччы төрдө буолбут Кырыктыйбыт астаах аар тойон аҕалар итэччи ийэтэ буолбут Күлүбэ хатын ийэбит оҕо төрөбүт Усталах саспар эппэтэх тылбын этэр күнүм үүннэҕим. Үс сибир баһылыга буолбут үт-таас үктэллээх үс кистиритэ өрбүргэллээх бэргэлээх үрүҥ аар тойон оҕонньор Түлэх мал бараҥ артыгар тиийэммин төрдүбүн оҥотторо бардым. Быдан ыраах барар быралыйа бырастыларын. Диэн баран халҕан тыаһа хап гына түстэ, аан тыаһа тэп гынан баран, буулдьа сиппэт, ох туппат сытыы сындыыс курдук сүүрэн тэбинэ турда.